Ayer fue muy bueno, tío, el rato que estuvimos. O sea, toda la gente daba un montón. Dejamos no sé cuántos billetes de 5, o 4 o 5. Una sola persona nos da 30 euros, güey. Ahora de yo. Y el cumpleaños feliz. Y ya dije así para vacilar. Ah, el cumpleaños feliz es caro, 20 euros. Sí, sí, sí. Bueno, y sé que hay gente que le da igual. ¿Cómo colas con el metro? Que te vas a colar detrás, pero dice, oye, no te importa, ¿no? Pues nada, pues somos todos amigos que hacemos como arte en la calle y ganamos la vida con eso, sobre todo en las terrazas. En verdad lo que hacemos es juntarnos y depende de quién seamos, pues o hacemos unas canciones o otras, o algún día más jam session o experimental, y vamos por las terrazas pidiendo dinero. Y es todos los amigos fuera de servicio, no es un grupo cerrado en concreto, sino cualquiera que va con nosotros, quien haya, el día que haya, y todos juntos. Y con lo que ya sabemos hacer o solemos hacer, y básicamente eso. Uno, Nacimiento y Cafala, porque al final es mi biografía en forma de poesía. Ya son 6 capítulos los que tengo escritos, he subido 4 y todas las semanas pues intentaré subir un nuevo capítulo con lo que he pasado y con lo que al final pues todas las historias suelen ser tristes y esta pues tiene un comienzo triste también. Te recito uno, el primer capítulo, para que la gente le coja la onda. Se llama Nacimiento y Cafala. La Cafala, para que la gente entienda, pues en Marruecos en la época de los 90 no existía, por temas religiosos, no existe la adopción, ¿no? Entonces se daba al menor en Cafala, que es pues la patria potestad a un familiar o a un conocido o incluso al mismo gobierno. Y esto pues dice así: en Tetuán fui nacido un abril de luz herida y a los 15 de mis días me entregaron sin consigna. No lloré por mis pañales, ni por leche ni caricia. Lloré por aquella mujer que no volvió en toda mi vida. Me dieron las manos duras, no hubo voz que me bendiga, tan solo el manto del viento y un pañal de despedida. Fui el hijo que no se nombra, el del silencio en la cuna, el que no tuvo ni nombre, ni promesa, ni fortuna. Crecí con miedo en el pecho, preguntando cada día por qué el cielo me miraba y no decía tú mi vida. A cada paso perdido, a cada noche sin guía, fui dejando los latidos que nunca escuchó la familia. Y así comienza mi camino entre Cafala y mentira, con el alma en carne viva y los ojos sin saliva. Me has echado del abandono, aunque ya ha muerto todas mis ilusiones. En vez de maldecirte con punto y todo, en mis sueños te colmo, en mis sueños te colmo de bendiciones. Sufro la inmensa pena de tu extravío, siento el dolor profundo de tu partida. Y lloro sin que sepas que el llanto mío tiene lágrimas negras como mi vida. Sufro la inmensa pena de tu extravío, siento el dolor profundo de tu partida.
Yo en el datáfono ahora tengo eso, a ver si hay para ir para ellos, le damos con el normal y así hacemos en paz y luego dividimos lo que sobra. 50. A ver, para el rato que le hemos echado una hora. ¿En qué trabajo te dan 15-50 en una hora? Está bien. Lo suyo es irte con un 65 mínimo para la casa. Si pueden ser 90, mejor. Si son 120 o rayadote, papá. De vida que se puede aprender y más todo para poder estar en un sitio desconocido. Por aquí, si no estás con documentos, no puedes trabajar a menos que sea al negro, ¿no? Entonces, lo más fácil es, no sé, acotarse algo de la música. Así es como vamos haciendo con los compañeros. Todos los días vas aprendiendo muchas cosas, no solo de tocar en las terrazas, sino también del día a día, porque somos como una pequeña unión de artistas que estamos conviviendo, no diremos 24 horas 7, pero sí que hay días que estamos 2, 3, hasta una semana conviviendo 24 horas 7. Y bueno, es todo un mundo que desde fuera no se puede apreciar en sí, tienes que vivirlo un poco. Y en tu casa no pasa nada y en la calle pasa todo. Y yo, pues por desgracia, soy ahora mismo el que menos aporto. Nah, es eso, pero a cada día la tocaba alguno. A cada día la tocaba alguno, Porque yo no estaba. La infancia me fue negada entre las voces y mentiras. Y el castigo era la norma si rezaba mal el día. Por escribir con la zurda, me ataban con tiras frías. De cuero, vinagre y sal me tatuaban la doctrina. Si me dormía entre los libros, si dudaba de catequía, la correa me encontraba sin perdón y sin medida. Torpe eres, me gritaban, Satanás te desafía. Y yo, niño, me tragaba mi inocencia entre la risa. Ni una voz que me dijera, eres bueno, ten paciencia. Solo el eco de sus manos en mi piel vuelta a conciencia. Cuando el padre marinero desde Ceuta aparecía, las palizas se escondían bajo excusas ya sabidas. Es que corre y se tropieza, es tan torpe, tan dormido, y él callaba entre las dudas que le ardían los oídos. Pero el niño ya sabía que la tregua era fingida y que apenas zarpara el barco regresaba la agonía. En la casa sin abrazos, donde el alma se rompía, fui creciendo entre silencio, miedo, coraje y poesía. ¡Ole, hasta ahí! Echado en el abandono, aunque ya has vuelto todas mis ilusiones. En vez de más decirte confuso y cono, en mis sueños te colmo, en mis sueños te colmo de ilusiones. Con la inmensa pena de tu extravío, siento un dolor profundo de tu partida. Y lloro sin que sepas que el llanto mío tiene lágrimas negras, tiene lágrimas negras como mi suegra.
¡Fuera!